ukachuzana nyumbani. Unapomwikalisha na kumwambia atakuhesabulia vijana 10 na wote wanakukataa. Wanasema sio mimi. Usigo ukachukua wazazi maternite kichwa cha somo adhabu ya kutokutii. ati igihano cyo kutumvira. Tusome neno la Bwana. Tusomesha Imana katika kitabu cha Yona. Muri kitabu cha Yona sura ya kwanza igice cha mbere mstari wa kwanza umurongo wa mbere hadi 17 gushika 17. Bila sisi ariko twebwe kukomboa muda mu gucungura umwanya kaisha mstari wa 5 tueleza ku murongo wa 5. Karibu kaze. Yona sura ya kwanza. Yona igice cha mbere mstari wa kwanza hadi wa 17. umurongo wa mbere gushika kuri 17. Kwa kukomboa muda sisi tutaishia kwa 5. Mu gucungura umwanya tugeza kwa 5. Karibu kaze. Tunasoma mizina ya Yesu. Jambo letu la kuomba Yona atuma Ninewe yanse kujayo amigwa n'urufi. Umurongo wa mbere avuga ngo ijambo ry'Uhoraho ryaje kuri Yona mwene Amitayi riramubwira riti va hasi uje i Ninewe cya gisagara kinini ukiburire kuko ibyaha by'abaho byarundanye bigashika imbere yanje. Ariko Yona ava hasi ngo ahungire Uhoraho i Tarushishi ave mu nyonga ziwe. Amanuka i Yopa abona ubwato buja i Tarushishi, atanga ikibuguro atambukira muri bwo ngo ajane n'abagiye Tarushishi ave mu nyonga z'Uhoraho. Maze Uhoraho asuka umuyaga ukomeye mu kiyaga, haba igihuhuta cy'inkomezi mu kiyaga, ubwato bushaka kumeneka. Abasoza baratinya, umuntu wese yambaza Imana yiwe, baterera mu kiyaga ibintu byari mu bwato ngo baburemurure. Ariko yo nawe yari yamanutse mu gafuruka ko mu bwato gaherera epfo yigaramiye yisinziriye. Nuko umukuru w'ubwato aja hari aramubaza ati wabaye ute wagikaza ati wowe byuka wambaze Imana yawe, kumbura Imana yodusubiza ku mutima ntidupfe. Amen. Asante. Yona sura ya 2. Yona igice cha 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, umurongo wa mbere gushika w'10. lakini tutaanzia kwa 4 hadi wa 10 kwa kukomboa muda. Ariko duhera ku wa 4 gushika ku 10 ducungura umwanya. Karibu. Ijambo rivuga ngo Yona asengera mu nda y'urufi, Imana imukura muri go. Kandi avuga ngo ndavuga nti nciwe mu nyonga zawe, ariko nzokongera gutumbera urusengero rwawe rwera. Amazi yaciye hirya n'ino ashika no ku bugingo bwanje, ibwina harankikije. Ibirandaranda byo mu mazi byanyizingiriye mu mutwe. Ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibihindizo byayo byanyugaranye ibihe bidashira. Ariko Uhoraho Mana yanje wakuye ubugingo bwanje muri rwagobo. Amen. Muri jewe nibutse Uhoraho
ugusenga kwanje kwagushitseko mu rusengero rwawe rwera, aberekeza umutima kubitagira ikimazi ry'ibinyoma baba bataye guharigwa. Ariko jeho nzogushikanira ikimazi sesereza impundu, kandi nzoshitsa ibyo nasezeranye. Agakiza kava kuhoraho, maze kuhoraho abarira urwo rufi rudahwayona imisozi. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 3. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 mstari 1:19. umurongo wa 19. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 3:19. Ijambo ry'Umutwe rivuga ngo Petero yigisha abakoraniye kuraba ibibaye. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. 19 avuga ngo nuko mwihane muhindukire, icyaha byanyu bihanagurwe, ibihe byo guhembuka bibone ingene biza bivuye mu nyonga z'Umwami Imana. Amen. Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ni siku njema na saa njema ambao tuko ndani ya hekalu lako takatifu kwa ajili ya ujumbe ambao unaweza kunituma kwa watu wako, na sasa wako tayari kupokea ushuhuda na ujumbe huu. Mungu, tunakuomba tuondolee kila hila ya mwovu shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uanze pamoja nasi hadi Jumapili. Uwepo wako Roho Mtakatifu utawale mahali hapa. Tunaomba na kukuamini kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Imani shimwe. Amen. Tunalibariki jina la Yesu Kristo kwa siku ya leo. Tunaweza jina la Yesu Kristo kuno mgoro. Kama vile tumetoka kusikia neno la Bwana. Mungu atufia kumfisha mwaji Imana. Habari ya Yona. Ni muru ya Yona. Namna gani Yona? Ni gute Yona. Aliweza kutumwa na Mungu. Yashema ya kurungi kwa ni Imana. Na kumwambia ondoka wote Ninawi. Atigendo jini Nawi. Ukahubiri habari njema. Ugendo kirizo butumwa bwiza. Ili wenye dhambi wapate kuokoka. Kugira ngo abanyabyaha baronye gukizwa. Lakini Yona, ariko Yona alipoondoka agiye hakwenda Ninawi. Yagiye Ninewi. Akakimbilia Tarshishi. Acha yiruka Tarshishi. Na kule alikoenda aliyo yagiye hakufika. Yashitseyo. Akajikuta acha yisaga yuko kwenye tumbo la samaki. ali munda y'urufi. Na mimi Esperance, nanjye Esperance, maisha niliyokuwa naishi kanisani, ubuzima n'abamwe mu rushengero, kwa macho ya binadamu, mu maso y'abana b'abantu nilikuwa vizuri. yari meza. Uzuri kwa namna ipi? Ubwiza gute? Nilikuwa nikipaka poda, narasiga ipudre, nikipaka wacha, narisiga tiyo, nikisuka rasta, narasuka mameshi, wananiona niko sawa. bakabona Kumbe tigimwiza. machoni pa Bwana Kumbe munyonga h'Imana nilikuwa takataka tena rumwavu mbele ya macho ya Mungu. imbere y'amaso y'Imana. Ndani ya kanisa Mu rushengero nilikuwa mwimbaji, nari umuririmbyi, nikiwa mwizi ndigisuma wa fungo la 10. w'ikigira 10. Ahadi kwa kazi ya Mungu Aisezerano ku bikorwa by'Imana sikuwa natimiza. sinabishitsa. Nilikuwa nikiona nayo nsenga pale kanisani ajya mu rushengero, tuko karibu na mchungaji, ubu nari hafi y'umwungere, naenda mwambia mchungaji maneno ya uongo agenda kubwira umwungere nkamubesha kwamba huyu mtu ati uyu muntu asiwe karibu na wewe. nari iruhande rwawe, Alikusema yakuvuze moja pili, yakuvuze ibi na biriya, ikiitwa mpamagawe na kuulizwa mbashishwe ongea vuga ambayo huyu mtu alikwambia. bityo by'amubi yakubwiye. Mjibu mchungaji, Yishura umwungere alinipigia makelele, muriko muravugiriza urwabo, ondoka. aca nisohoke. Naeleza nini ambacho sikusikia. Shamvuga iki cyo ntumvise. Kwa hiyo kanisa la Mungu Kuko ishengero ry'Imana litapanya ricarirana kwa maneno ya uongo. kwa majambo y'ububeshi. Sikuwa mtu wa kusamehe. Sinari umuntu aharira, Mtu akinikosea umuntu yamoshereshe sikuwa mwepesi kusamehe. sinihuta guharira. Mimi Esperance, Jewe Esperance, mambo yangu ibintu byanje niliyaweka mbele nabishira imbere, na kazi ya Mungu nyuma. ibikorwa by'Imana inyuma. Ilikuwa ikifika Yashitse siku ya Jumapili, umunsi w'Imana, hiyo siku yangu niwo munsi ya wanje kwenda saluni wo kujya muri salo kusukwa. baje kunsuka. Ibada itaanza saa 3 Igikorane gihera saa 3 ya asubuhi, y'igitondo, saa 5 ya mchana saa 5 z'umurango David anaingia kanisani. niho aca yinjira we mu rushengero. Kwa hiyo haya yote Nari ibyo byose
nyuma. Nikafika saa 10. Saa 10 zigeze. Dakika 30. N'iminota 30. Kwa hiyo nilipofika, Igihe rero nashika wanakwaya wote abakoraniza bose waingie sasa kanisani. babwiwe binjiye mu rushengero. Ndipo akaenda kuita watumishi wa Mungu. Batangura guhamagara abakozi b'Imana. Wakaja wakawa wanaongozana na mchungaji wetu. Baca baza batwawe n'umwungere wacu. Wakaingia kanisani. Barinjira mu rushengero. Mchungaji akawauliza, Umwungere arababaza mtaileta wote wakiwepo? ati muravuga ibi bintu abantu bose bahari? Wakasema hapana. Atekaye. Tutaanza kutafuta tuliyetumwa kwake. Turarondera uwo twarungitswe iwe. Na tukishamupata Tumaze kumubona tunamwambia. hama Na tumubwire. wengine wakawa wametoka hivi. Abandi baca basohoka. Basi wakafanya hivyo. Barakora uko. Wakaanza kuangalia. Baje kuraba. Wakaanza kuangalia. Baraza kuraba. Mama mmoja kanigundua wale watumishi wa Mungu. Umumama umwe acaramenya muri abo bakozi b'Imana. Akasema ni huyu tulionyesha. Ati n'uyu tweretswe. Wa pili akaja akasema ni huyu. Uwa kabiri araza ati Wa tatu n'uyu. akaja akasema Uwa ni huyu. gatatu ati n'uyu. Wa nne akaja akasema Uwa ni huyu. kane ati n'uyu nyene. Baada ya hapo, Inyuma yao wengine wote wakaruhusiwa kutoka nje. abantu bose bacabye ati nimusohoke. Ikabaki na watumishi maini. Cyangwa abo bakozi b'Imana Na bane. baba yangu mchungaji akiwepo. Hamwe n'umwungere wanje ari aho. Nilipoona wanachelewa kusema, Mbonye bataze kumbwira. kainuka kwa hasira. Ca ndahaguruka nishavu. Nishika kiunoni. Ca ndifata mu kiyunguyungu. Kawaambia mweleze kilichowaleta. Nanjye ati nimuvuge icyabazanye. Mimi mnanipotezea Muriko muda. murantakariza Ya umwanya kwenda kuoga. yo kuja koga. Mimi kama kawaida yangu. Jewe uko menyereye. Naogaka mara 3 kwa siku. Noga gatatu ku munsi. Mchungaji akajibu na kusema, Umwungere arishura. mwanangu, Ati mwana naona kuoga ni ya muhimu. ubona yuko koga ari vyo nkenerwa Kuliko ujumbe ambao nakuletea. kuruta ubutumwa Imana ikuzaniye. Mjibu mchungaji ndio. Ndayishura umwungere ati yego. Baba akanyamaza. Aca arahora. Hakujibu kitu. Aca yishuye. Shawa kwa watumishi wanne. Mu nyuma muri abo bakozi bane Akainuka. umwe arahaguruka Akaeleza yote ambayo nimetoka kuambia acavuga byose naje kugira cumi. ahadi wa kazi ya Mungu bila kutimiza. Ndasezerana mu bikorwa by'Imana zishitse. Mungu asiyesamehe. Umuntu adaharira Mambo yangu nimeyaweka mbele na mambo ya ibintu Mungu. byanje mbishyira imbere kuruta iby'Imana. Alipomaliza kueleza yote, Ahejeje kuvuga byose nikamjibu na kusema, canda mwishyura mvuga baba yetu mchungaji ati papa mwungere ametuambia kwamba yatubwiye ngo tuwe makini sana. ati tugire ubwenge cyane tugabe muri iki gihe Watumishi wa uongo abakozi b'ububeshi wako wanazunguka barimo baraseruka kudanganya watu. kubesha abantu. Kwa hiyo mmeona ni bora Rero mwabonye kwenye ngoga watu 200 ya mu bantu wanakwaya, amajana abiri mu makorale mmeona ni mimi tu. mwabonye ko ari jewe gusa Nombre. mu giharuro abantu amajana abiri. Mmeona ni mimi tu. Mwabonye ko ari jewe Ndio gusa kwenye hizi tabia. nibyo mfise izo ngeso. Sokeni hapa. Nimuve ngaha Waongo. murabesha. Tulimwona Mungu wake. Mwabonye Imana ye Tulimsikia Mungu wake. mwayumvise iyo Mana. Kawa nimeondoka. Ca ndagenda Nilipofika mlangoni pa kanisa, shitse ku muryango w'ishengero. mchungaji akaita na kusema, Umwungere n'amamagara avuga mwanangu njoo. ati mwana nshiko Wasikilize watumishi wa Mungu. wumvirize abakozi b'Imana. Namwambia mchungaji, Ndabwira wewe umwungere ambaye hauna kazi ya kufanya, wewe utagira ivyo ukora endelea kuwasikiliza. bandanye ubumviriza. Lakini mimi Ariko jewe sina muda nta mwanya wa kupoteza. wo gutakaza. Kwa hiyo nikawa nimeondoka. Ca ndagenda. Baada ya muda mfupi, Inyuma y'akanya wengine gato watumishi wa Mungu abandi bakozi b'Imana walitoka Malawi, bavuye Malawi, wengine Rwanda, abandi mu Rwanda, wengine Kenya, abandi muri Kenya, wengine Uganda. abandi mu Bugande. Hao watumishi wote Abo bakozi bose na wa Kenya n'Abakenya niliwajibu hivi. n'abishura uko. Kwa hiyo nilipofika mwaka wa 90, Amashitse mu mwaka wa 90 kawa nimeolewa na mamangu Joseph. ca ndarongorwa n'umugabo Yosefu. Tulipofika mwaka wa 94, Dushitse
jewe nadandaza ubufu. Ile siku ya Jumapili Uwo munsi w'Imana kwa nimeenda kanisani, canja mu rushengero. mchungaji wangu akatutangazia na kusema Umwungere aratubwira ngo kesho Jumatatu leo ati kuwa mbere tutaenda lima shamba ya kanisa tuzajya kurima mu murima w'urushengero ili tuanze kununua vyombo kugira ngo dutangure kugurisha ya kumsifu Mungu hapa kanisani. tugure ibikoresho byo guhimbaza Imana. Kanyosha mkono juu na kusema Changorera ukuboko ndavuga Baba, ati baba kule shambani tutafika saa ngapi? ati ku murima tuzoshika ryari? Akasema mtu wa mwisho ati umuntu wa nyuma saa 12:30. azoshika 12:30. Ingekuwa vizuri ariko vyari kuba vyiza sote saa 12 kamili twese 12 tuwe zuzuye tumefika kule shambani. tuba twamaze gushika mu murima. Nikamwambia mchungaji, Chambwira umwungere mimi mwanao cha mwana wawe saa 11:30 saa 11:30 nakuwa nimefika zoba shambani. nashitse mu murima. Kanisa yote wakafika. Ishengero ryose bakoma amashyi. Kumbe naongea hivyo mdomoni, kumbe mbivuze ku munwa moyoni mu mutima siko pamoja nao. sindi kumwe nabo. Nikawa nasema moyoni, Cavuga mu mutima faida gani kwenye ile shamba? ati ndabifitemo inyungu nyabaye. Ile ni faida ya mchungaji na familia yake. Irya ni inyungu y'umwungere n'umuryango wiwe. Hivyo nikawa naongea moyoni. uko niko nivugana mu mutima. Tukawa tumeruhusiwa kurudi. tuca turabwirwa dutahe. Tuliporudi dutashe usiku nijoro nikiwa nimelala sasa, ndyamye nilipolala ndyamye nikasikia mtikisiko, canumva kunyiganga ila mtetemeko. canumva kunyiganga Ilipoisha biheze nikasikia sauti canumva ijwi inaniambia kwamba rimbwira ngo ahadi yangu. ati isezerano ryanjye rirashitse iwawe. Ndio nimeshikwa na woga. cangira ubwoba Baada ya kusikia ile sauti numvise iryo jwi nikawasha taa ya mafuta, candatsa itara natafuta nyumbani, ndarondera muhira sikuona chochote. ntaco nabonye. Ilikuwa ni mida ari ya masaha saa 6 ya usiku. saa 6 z'ijoro Nikawa nimelala tena kidogo. candasubira ndaryama. Ilipotimia saa 9 hageze isaha 9 ila mtetemeko tena karudi. kwa kujugumira kuraza. Baada ya mtetemeko inyuma y'icyo kujugumira sauti tena ijwi rirongera riraza kwamba ahadi yake. ati isezerano ryanje rirashitse iwawe. Nilipowasha tena taa nakisha itara kutafuta anayeongea na mimi, ndarondera uvugana nanje sikuweza kumwona. sinashoboye kumubona. Nikapuuzia, candabire kuko nikaendelea kulala. candaryama. Saa 11:30 11:30 niliyosema nitakuwa shambani, navuze ndaja kuja mu murima. ndipo nikachukua mzigo wangu camfata rero ibyanje nikaweka nje, cashira hanze nikaamsha mtoto, cambyura umwana nikafunga mlango, candugara umwango nikaweka mzigo mgongoni, candikorera ibyanje mtoto nikamweka begani, umwana ndamushira ku bitugu kaenda. candagenda. Nilipofika njiani, nshitse mu nzira kuya tumejifunika kitenge wote. twari twifuze twese igikwere. Ndio nasikia Wakristo wenzetu wumva abandi ba Kristo wanaongea bavuga ni saa 12 jamani, ati ni 12 none hatujafika shambani. niturashika mu murima. Esperanza alisema saa 11:30 Esperance za 11:30 atakuwa amefika shambani. akaba yashitse mu murima. Ongeze spidi ya kwenda. reka rero dutambuke tunyaruka. Nawasikia ndabumva na kuwaona nkababona ila wao hawanioni. ariko bo ntibambona. Moyoni nasema mu mutima nkavuga tutakoma. ati murakoma Kama unione huko, nimumbonayo naenda huku nitakapopata faida. nigiriye hariyo ndonye inyungu. Nikafika stendi, nshitse kuri parikingi nikapakia mizigo yangu pamoja na wenzetu, candashira imizigo ya kamwe n'abandi tukaondoka. tuca Baada turagenda. ya kufika Goma, dushitse i Goma baadhi ya abiria bamwe mu bo twari kumwe ambao walikuwa hawana mizigo batari bafise imizigo wakawa wamesema sisi tumefika. ati twe turashitse. Shoferi akapakia gari pembeni, umushoferi ashira imodoka ku wale ruhande wakashuka. bajya barururuka. Waliposhuka, amaze kururuka baadhi ya wenzetu hamwe abandi nabo waliokuwa nao na mizigo kwenye gari twari dufitanye imizigo mu modoka nao wakasema, jamani, nawe ati none mbona muda mwingine none ikindi gihe tunasikia
zidakora. Kwa hiyo mashine hazifanye kazi. Rero imashini ntabwo zisya. Alipotwambia hivyo, Atubwiko tukasema itakuaje sisi na mizigo yetu? ati bigenda gute n'iyi mizigo? Mtu wa pili akatwambia, Uwa kabiri aratubwira naona mko kama mnashangaa. kuko mumeze nk'abariko baratangara. Tunaendelea. Ni giki kibandanya? Tukamsimulia Turamubwira habari ambayo yule mtu ameweza kutwambia. inkuru ije yatubwiye. Muda akasema ni kweli ilikuwa hivyo. Uje yatubwiye ati nivyo niko bimeze. Lakini toka saa 10 ya usiku Ariko kuva saa 10 z'ijoro kazi imeanza kufanyika. ibikorwa byatangiye gukorwa. Serikali yetu ya Kongo Leta ya Kongo imeona ni bora yabonye byiza walete generator bazana amagrupe kwenda kwenye hospitali general. ajya ku bitaro generale. Na huyu mwingine baba N'uyu wundi mupapa hawana kwaka na mashine nawe afite iyo mashini ya kusaga mihogo na mahindi. asyesha ibigori n'imyumbati. Hivi wameunganisha waya. Ubu bamaze kuganisha insinga. Kazi inaendelea. Ibikorwa birabandanya Hospitalini watu wanaendelea kufanya operation. no ku bitaro abantu bakabandanya Anasema kubagwa. tunashangaa. Ati Kwa turatangara nini hawayaambia watu? kubera iki batarabwira abantu. Alipomaliza kutuambia Arangije kuvuga akawa ameondoka. aca aragenda. Tukamwambia bosi tupeleke. Tuca tumubwira ati Bosi mundutware. alikuwa ametupeleka. Baca baradutwara. Alipotufikisha pale Adushikanyeho tukasaga wale tuliokuta pale abo twarasanze wakaendelea kusaga. baca babandanya Walipokuwa babasya wanasaga bariko barasya. wengine wakatuambia Abandi baratubwira nakuda kwenye hospitali ya Virunga ati hariya kuri Virunga nakuna sharite hariya kuri na Gasharite kumewekwa zingine grupu. nawe warashitwe kw'izindi groupe. Kwa hiyo nyinyi mtulie tu. Ebyo nimuhumure Naona ambaye hata kuwa na uvumilivu nujya atihangana aje kule ambako tumemwelekeza. nagende hariya tumubwire. Ilikuwa ni mida ya saa 5:30. Hari saa 5 n'igice Ilipotimia saa 6 ya mchana, hageze saa 6 z'umurango ile mtetemeko niliyosikia usiku kwaguhinda kunumva mw'ijoro ikawa tena imerudi. kuca kuragaruka. Moyoni mwangu nikafikiria na kusema, Mu mutima niyumvira mvuga kwa kuwa sikufia nyumbani, kuko ntapfiriye muhira inawezekana nataka fia hapa. byashoboka ngira mpfire hano. Baada ya ile sauti, Iryo jwi rihegeje gusa baada ya ile mtetemeko, kubyakugigima biheze sauti karudi mara ya tatu. ijwi rira ati isezerano ryanje rirashitse rero iwawe. Baada ya kusikia hivyo, Nejeje ku mfuko nikashikwa na woga, cangira ubwoba kawa nimetulia. candateka Baadaye inyuma nikainuka, candahaguruka kaenda, ndagenda nikaingia candinjira ndani ya kile chumba. muri hajya basya Wanaposagia, hajya basya rununu nikastopisha mtu candahagarika umuntu waliokuwa nasagia. baba bariko barasya Nikasema hapana tena kusaga. ati ntusubire gusya Nipisha mimi nisage. bisa cewe nsyeshe. Kuna mtu akasema Wangu sasa, narambwira espera mbona ndio kufika uyachelewa? wangu umaze gushadura nacererwa Una haraka gani? wewe wihutira iki? Nikamsimulia. Ndamubwira Baada ya kumsimulia, nejeje kumubwira akanambia tulia. arambwira ati teka. Nikamwambia mna kutulia. Ndamubwira ati nta guteka. Unanisikilia wivu. Ati munyumvira ishari Sababu najua leo nitabarikiwa kwenye kazi yangu. kubera uno munsi muzi ko mezagirwa mu bikorwa. Nikawa nimekasirika. Ca ndashafura Nikaenda kaa nje. ca ngenda kwicara Baada ya muda mfupi, mu mwanya muto kuna mtoto wangu wa pili wa mwana wanje agira aliyekuwa kabiri naye mashineni uwo twari kumwe akanambia mama, abwira mama tulie mkate. gurira umukate Nikafumua hela kwenye kitenge changu. cangura amahera ku gitenge Nikamupa ule mtoto. ndaha umwana Baada nikamupa mtoto akanunua mkate. cama umwana agura umukate Akaanza kula. atangura kurya Akamaliza kula ile mkate. aheza kurya Kama hivi mabomu nk'uko amabomu yalivyokuwa nalipuka ovyo ovyo. yaguma ateragirwa gusa kubonye Ghafla mu gukubita urugohe wamelipuka. amabomu nayo itubwira Bomu ilipolipuka, bomu imaze kuba waliokuwa nauza biashara ile maeneo abadandaza muri ico na gice sisi ambao tulikuwa nasubiria kusaga, natwe twari nyo dushaka gusesha hakuna aliyepona. ntawe kize Sote twese tulikuwa tumepoteza maisha yetu. tuca dutakaza ubuzima. Kuna bako bomu ilienda kunitupa, aho bomu yagiye kuna ikawa imekata huu mguu. ikica ukuguru kw'uburyo Sikujua wapi kipande cha mguu kilirukia. sinamenya aho ukuguru kwagiye Ikakata mikono yote miwili. ica amaboko yose abiri Vipande vilivyorukia sikujua ni aho wapi. ibihimba byaguye naname Ikapasua hizi mbavu mara mbili. icisatura imbavu kabiri z'uburyo Ikapasua na ulimi mara mbili. icipasura n'ururimi kabiri Ikapasua na mdomo mara mbili upande. isetura n'umunwa kabiri. Ilipofika kutubo ya kwangu, hashitse rero ku nda yanje nilikuwa mjamzito wa miezi 6. nari nibungeza inda y'amezi 6 Tumbo ya kwangu ikapasuka mara mbili. inda yanje isadukamo kubiri. Mtoto aliyekuwa tumboni
utashima. Alipopiga kwenye mwamba, Akubize ku rutare. akapiga mara mbili. Aca kubita kabiri. Akiti ya kuambiwa na Mungu. Nuko atabwiwe n'Imana. Maji yakatoka. Niyo amazi yaciye aza. Abana b'Isirayeli Watoto wao, n'abana babo ukoo wao, n'imitumba baca mu mazi. lakini Mungu akamwambia Ariko Imana ibwira Mose, wewe Mose, kwa kuniamini, kubera utanyizeye, nilikwambia upige mara moja. ibyo nakubwiye kubita rimwe, Wewe umesijisha kitu nilikwambia. wewe warushijwe nakubwiye. Musa na Haruni, Wa Mose na Haruni nawafikisha nimuzabashitsa wanangu aba bana baje kwenye nchi muri kiriya gihugu niliyowaahidi. n'abasezeranye. Musa na Haruni Mose na Haruni wafika Kanaani. ntibashitse i Kanani. Sababu gani? Kubera iki? Kutokutii. Kubera kutumvira. Kumbuka habari Nibuka inkuru na mwanamke y'irya mugore, mke wa Rutu, umugore wa Loti wakaambiwa arabwirwa waondoke bagende kwenye nchi muri icyo
tutashikamana. Tusimame sote. Nibarutse abana batanu maze kugira iryo sanganya. Na kwanza nako nimefanya hii kazi ya Mungu. Kandi bose barakoze iki gikorwa cy'Imana. Hakuna watu waliojuta. Na abantu bicuze. Mungu aliwabariki. Imana yabahezagiye na kuwatumia. Na kubakoresha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Napenda kueleza hiki kitu vizuri. Ndashaka mvuge iki kintu neza ili ukisikie. Kugira ucumve. Huyu mama tumetembea naye miaka karibu 10. Huyu mama tugendanye hafi miaka 10. Nimeona vile Mungu anamtumia. Narabonye uko Imana imukoresha. Na kuna nguvu ya kuomba msamaha. Kandi hari ingomezi yo gusaba imbabazi. Ujumbe wake wa kwanza. Ubutumwa bwe bwa mbere. Ambao ni mlango au funguo. Umuryango cyangwa se urufunguruzo. Mungu alikutuma naye. Imana yamurungikanye. Alimwambia kote utasimama mara kwanza. Ati hose uzahagarara ubwa mbere. Saidia watu juu ya kutokumtii Mungu. Ufasha abantu kubwo kutumvira Imana. Kutumikia kwa udhaifu. Gukorera Imana mu ntege nke. Kutokuona mambo ya Mungu kuwa ya muhimu kwa maisha. Kutabona ibintu by'Imana yuko ari ingirakamaro mu buzima. Kwa sababu hata Yona. Kubera na Yona. Kwa sababu ya kutii. Kubera kumvira Mungu. Imana. Na kuomba ndani ya tumbo ya samaki. No gusengera mu nda y'urufi. Baada ya kupinga. Inyuma yo gupinga. Kataa kwenda kwenye Mungu. Kwanga kugira Imana yamurungitse. Mungu alimtia tumbo ya samaki. Imana yamushize mu nda y'urufi. Sasa usingoje kuwa kama yeye. Rero nturindire ube nkawe. Ili utumikie Mungu. Kugira ngo ukorere Imana. Kanisa unasikia hivi? Shengero murumva iki kintu. Biblia inasema hivi. Biblia inavuga. Nikileta ishara kama hizi. Wali naza n'utwumisa nk'ubu. Ibimenyetso. Jua mwisho umefika. Menya yuko iherezo ryegereje. Ili kusiwe mtu atakayesema. Ntihazobe uzovuga. Sikusikia. Ati sinumvise. Ujumbe huu. Ubu butumwa. Uwe funguo yako. Bubu urufunguruzo rwawe. Utachukua sadaka yako. Unafata ishikanwa ryawe. Kusema Mungu. Ati Mana. Nilifanya kutokutii. Nakoze kutumvira. Kukutumikia kwa bidii. Kutagukorerana n'umwete. Nilileta hii sadaka. Nzanyira ishikanwa. Unionee huruma. Umbangirire imbabazi. Unyemere. Yona aliomba maombi mawili. Yona yasenze amasengesho. Alisema mwele mtungu ya samaki. Yavugiye mu nda y'urufi. Mungu. Ati Mana. Nitakutolea sadaka za shukrani. Nzagutangira ishikanwa gishimwe. Kwa sauti kubwa. N'ijwi rirenga. Pili. Icya kabiri. Nitatoa nasiri zote. Nzakuraho ibyo nasezeranye byose. Chudili mkanisa utukora nibashatoa mahali na wanawake. Aha mu rushengero basezeranye kandi ntibanashitse. Mungu akuhurumie. Imana ikubabarire. Fanya hiyo tendo. Kora icyo gikorwa. Uone muujiza utakufuata. Urabe igitangaza kigukwirikiye. Hapana leo. Hapana no munsi. Hapana kesho. Hapana ejo. Maisha yako yote. Ubugingo bwawe bwose. Utafunguliwa. Uzabohoka. Kuna watu wanateseka vifungo. Hari abantu baboshwe. Vya kutokutii. Ukubohwa kuko kutumvira Imana. Kutumikia Mungu. Kutakorera Imana. Na kuheshimia. No kubaha. Ule Mungu mwenye kuokoa. Ijya Imana yagukishije. Tunafanya hivi protocol. Protocol tugira gutya. Watu wataleta kwa madhabahu hapa. Abantu bazana hano ku gicaniro. Chungaji atakuja simamia. Chungaji atakuja hapa madhabahu. Umwongereza ahagarara hano ku gicaniro. Na wewe unaleta hiyo sadaka yako. Na ukachuzana iryo sadaka. Baada ya hapo maombi yafuate. Inyuma ya masengesho achakurikira. Wanasema kwamba ile flash wa kuleta kompyuta. Tutafanya kesho. Huyu mama ni mwimbaji mzuri. Uyu mumama n'umuririmbyi mwiza. Ameimba nyimbo nyingi. Yaririmbye indirimbo nyinshi. Albumu ya 4. Ubageze kuri albumu ya 4. Kuna mahali anaendaga tu anakutana na kina Rose Muhando, wale kina Bahati. Haliyo hagenda bakahura na Baroza Muhando bahati bukuku. Anaenda kwa huduma ya uimbaji. Na wagenda mu gikorwa cyo kuririmba. Hapa amekuja kwa huduma zote. Ariko hano yaje ku bikorwa byose. Atuhudumie kwa uimbaji. Adukorere mu kuririmba. Ushuhuda. N'intahe. Kwa neno. Kw'ijambo. Kwa maombezi. No kudusengera. Nimeona Mungu. Narabonye Imana. Akitoa watu wenye wanataka kufa. Baada ya nyangula. Akisa abantu bashaka gupfa bace baraterura. Anaweka tu ile mkono.
Abana bakabyo biganza. Abantu bakabyuka. Amen. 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 Ninapenda usipoteze mshakaji. Nataka usipoteze nafasi hii. Usipoteze nafasi hii. Wako karibu mchungaji. Kuri ibyo kaze mungere. Karibu sana. Kaze. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, ndio Bwana, sema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Kupitia sadaka hii ambayo mmeweza kutoa ya kutubu, nitaomba waliokaa waweze kusimama. Binchi muri shikanwa mwatanze ryo kwihanagaza bya binchi Kutamka neno kuhusu ile sadaka ya kutubu. ushobore kuvuga ijambo kubera iryo shikanwa ryo kwihana. Nakumbuka wakati niko natumika pale Mbeya, Ndibuka igihe nariko marera haji Mbeya kwenye nchi ya Tanzania, mu gihugu cha Tanzania, walikuwa na mama mmoja alikuwa ni tasa, hari umumama umwe yari ngumba muda wa miaka 10, mu myaka 10, lakini kupitia sadaka hii ya kutubu, ariko bice muri shikanwa ryo Mungu wa kwihana mbinguni Imana yo mw'ijuru aliipokea yarayakiriye na akamfungua tumbo lake, abahora inda yiwe. na wewe uamini kuanzia sasa Nawe wizere guhera wewe hutaitwa tena tasa, wewe ntuzitwa ingumba, wewe hutaitwa tena mwenye kukataliwa. wewe ntuzambaga guhaswe. Nakiona kibali mbele yako, Ndabona kwemekwa imbere naona yawe, kazi mbele yako, ndabona akazi imbere naona yawe, karama inafufuliwa ndani yako. ndabona ingabire zisuka imbere Haya yawe. ni wakati wa kutubu. Rero ni igihe cyo kwihana. Kwa dakika 3 tu, Mu minota 3 gusa kila mmoja wetu umwe wacu atamke neno aca avuga ijambo kupitia ile sadaka ya kutubu. biciye muri shikanwa ryo Baada kwihana. ya hapo, Inyuma y'ivyo ndipo mchungaji wetu mahali hapa niyo mwungere wano atachukua kile kikapu cha sadaka, aca afata igiseke c'ishikanwa atambea mbele yako. no kudusengera imbere y'Imana. Karibu kwa kila mmoja wetu. Kazi umwe wese. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu Mungu wa mbinguni, angalia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, watoto wa kike na wa kiume. Mungu, kipindi cha nyuma tulikuwa naishi maisha ya kutokutii, kumbe katikati yetu kuna baadhi ya wale ambao wamepatwa na shida. Kumbe chanzo kubwa ni kwa sababu ya kutokutii, kama vile Yona hakuweza kutii, kama vile Musa hakuweza kutii. Ikiwa ilikuwa hivi kwa Musa na Haruni, na neno lako linasema Musa alikuwa anaongea na wewe kama vile mtu na rafiki yake, sisi itakuwa namna gani? Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Neno lako linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 3, sisi je, tutapataje
Samehe. Yesu wangu. Samehe. Tutapataje Bwana? Mungu wa huruma. Mungu wa upendo. Kanisa lako tunakuja mbele yako. Waliyopokea msamaha waliona. Ukasema na samaki itafikia Yona pwani. Na sisi watoto wako tuliokuwa tumebebeshwa na dunia ya leo, tunaomba dunia ituache. Sisi sio wa dunia, sisi ni watoto wako Baba. Tusaidie Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, tutakase. Yawezekana walimwishi wa fungu la 10. Baba, msamaha kwa Mungu. Bila shaka kulikisema kila chumi za masi kumana. Timiza Baba. Sendo la kila masazana na duya shite. Sabi masi mbele imana. Yes. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Hurumia kanisa lako. Hurumia wa baba wa mama. Hallelujah. Reka mwiki kintu umuntu wese ace bugufi. Reka ubwire Imana ku byagushikiye. Ambia Mungu kwa yale yaliyokutokea. Twumvise yuko ari ikimenyetso cyo kwihana. Tumesikia ni alama ya kutubu. Fata umwanya ubwire Imana mu mutima. Shika muda waambie Mungu ndani ya moyo wako. Fata umwanya urire Imana. Shika muda na mlulie Mungu. Fata umwanya urire Imana. Shika muda ulilie Mungu. Imana ngobabarira. Ambia Mungu nisamehe. Hebu ukore mu ntege. Nilikutumikia kwa udhaifu. Nahiari agaciro ibikorwa byawe. Sikuipatia thamani kazi yako. Aho ntashikije amasezerano yawe. Mahali sikufikisha ahadi zako. Mana ushire kure y'ibyago. Ee Mungu nitie mbele.
kupitia mahubiri haya, pasiwe mtu atakayenipita. Unipe kutii ujumbe huyu Baba. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa maana hatukufa na hatujasikia ujumbe huu. Asante umetutumia nabii ili atuletee ujumbe, na hatujakutanana na shida, na hatujakutanana na shida. Hizi ni fadhili zako Bwana. Baba, tunakushukuru kututenda huruma nyingi, umetutenda mema. Apokea sadaka zetu. Asante, tunakushukuru. Uendelee kutujenga. Tunakupigia makofi kwa ajili ya huruma zako na upendo wako kwa yale umetenda Bwana. Sifa na heshima vikurudilie wewe kwa jina la Yesu. Amen.